Enw i yw Mari Rees a nes i astudio Astudiaethau addysg a'r Gymraeg ym Cardiff. Nes i ddewis astudio ym Cardiff achos o'n i jyst yn hoffi'r teimlad pan o'n i wedi mynd ar ddiwrnod agored yna. O'n i wedi bod ar cwbl, o'n i'n gwybod bod ni eisiau astudio drwy'r Gymraeg, felly nes i jyst aros yng Nghymru o ran dyddiau agored nes i fynychu. A oedd jyst teimlad y campws a teimlad yr adeilad, oedd e jyst mor neis. A dyna be o'n i eisiau, oedd e jyst yn siwto fi o ran be o'n i'n chwilio am mewn prifysgol. Cwbl o fy uchafbwyntiau o astudio ym Cardiff oedd y teimlad yna o ti'n cerdded mewn, ti'n gwybod pwy ti'n mynd i weld, ti'n gwybod bod nhw'n nabod ti a oedd e jyst yn teimlad rili neis, jyst fel i deimlo'n cartrefol yna. Nes i wneud ffrindiau rili da yna a oedd pawb mor neis a jyst eisiau helpu i gilydd achos drwy'r Gymraeg mae grwpiau llai. So ti'n teimlo fel bod ti'n dod i nabod nhw'n gynt a mae jyst pawb eisiau helpu i gilydd i lwyddo rili. Dysgu hywelodd hywtod personol a o'n i jyst yn teimlo fel oedd hi on the ball, oedd hi'n gwybod dyma'r dyddiadau, dyma beth sy'n angen wneud a oedd hwnna di really helpu fi beidio teimlo'n rhy stressed yn enwedig yn y blwyddyn ola gyda traethawd tir. Teitl fy swydd ar y funud yw Golygydd Digidol Uwch. Felly, dwi'n gweithio i CBAC a dyn ni'n gyfrifol am golygu yr adnoddau digidol sy'n mynd ar y wefan i helpu disgyblion i ddysgu. Yn enwedig dros y blwyddyn diwetha. Fi yn bersonol, achos bod ni wedi astudio drwy'r Gymraeg drwy fy holl blynyddoedd yn yr ysgol, o'n i'n meddwl sef fe'n haws i fi mewn ffordd i barhau i wneud hynny yn y brifysgol. Ar gyfer y swydd cyntaf nes i yn y swydd yma, yn y CBAC, oedd angen i ti fod yn ddwyieithog, felly oedd yr ffaith bod fi wedi wneud fy ngradd drwy'r Gymraeg yn help mawr iawn i sicrhau bod fi'n cael y swydd yna.